Hello, tuni thukim theih ahih kei leh thukim lo theih cih thulu number nihna nuai-ah pilna le public health ci ding maw, health care cidamna tawh kisai tawm khat presentation ci ding maw, hong nei nuam ing. Tua hi-in ah mihingte pen i nuntakna ah nuntakna a manpha pen hi leh nuntak khuasakna sintan chin hi-in ah, tua banga i nuntak khuasakna cidam theih nadingin ah pilna mah kisam pen hi ci-in ah a gen nuam masa hang. Pilna i cihna ah thu khatpeuh a piang, thu khatpeuh a hang, bang hang piang hiam cih theihna, kantel theihna hi a, tua tungtawnin ah buaina ahi a leh zong buaina pen a phelkhiat ding tua pen baih mahmah hi. Tua hi-in ah pilna le cidamna pen kizom mahmah. Mihing khat pen cidam in ah nuntak khuasak theih nadingin ah cidam loh phamawh hi. Tua a cidam lo ahih kei leh a cidam theih nadingin ah koi bangin ah kikem kikhoi ding cih pen pilna ahi hi. I neu lai-in ah i nu i pate in ah a nek ding nek lo ding tampi tak gen hi. Tua ciangin ah pumpi deih deih loh tuate zong siavuante tungtawnin ah tampi tak kithei hi. I gol khit ciangin zong siavuan lam pilna tungtawnin ah a pumpi deih le deih loh ahi zongin ah ei tawh kilem le kilom cih theih nadingin ah i simna tungtawn ahi zongin ah a siate hilhna tungtawnin ah kithei hi. Tua hi-in ah pilna in ah i cidam nading hong lamhilh, i kikepzia ding, i kidalzia ding, kidalkholh nading a kipan a tampi tak tuate pen pilna panin ah a kingah hi zaw hi. Bang hiam cih leh pilna lo tawh koi bangin kikem kikhoi ding cih pen kuaman thei lo hi. Tua i theih theihna zong pen pilna nam khat na hi hi. Tua banah pilna nei khin napi hangin ah i pilna i zatkhiat theih nadingin ah i cidam loh phamawh hi. Tua ahih manin ah i pilna education le healthcare system pen hong tonkhop loh phamawh hi. Gentehna nang company khat nei dingin ah na employee te ahih kei leh na nasep khoppihte ci ni, tun ciangin ah a lo tuma ahih kei leh employee zong kizang lo pha nawn kei in ah nasep khoppih ahih kei leh member danin ah kigen ta in ah, tua na nasep khoppihte pen pilna sangpi nei mahmah napi in ahi hangin ah a cidamna hoih lo in hi leh na company a sawt veipi kisem zo lo ding. Na company a dingin ah na tampi hong sepsak zo lo ding. A cidamna hoih lo in ah cina na in hi leh ahih kei leh khan sawt in ah nung sawtpi hong nungta lo hi leh na company in ah supna lianpi tampi tak. I gen nopna bang hiam cih leh bangzah takin pil zongin ah healthcare system pen thupi mahmah, i thapiak loh phamawh. Tua dingin zong huhna ahi zongin ah sum tuamtuam pen i huh loh, i panpih loh phamawh ci-in ah gen nuam hang. Nang ngiat zong pil mahmah napi ci-in ah na cidamna hoih het kei leh, na kikep siam het kei leh tua pen nang a dingin ah supna, na innkuan a ding supna, na khua na tui a ding, na gam a ding, na pawng pen supna hi ci-in ah gen hong. Pilna, healthcare system, tua ahih ciangin ah innkuan sungah pilna a ding le hih cidamna a dingin ah amau i innkuan budget pen tampi tak a zekkhiate pen khuasuak veve hi ci-in ah mipilte in gen uh hi. Cihnopna ah nu le pa in ah a tate a dingin ah a pilna zonna uah ahih kei leh a cidam nading un ah innkuan income panin ah tampipi a zek a paihkhiat vua leh a invest vua leh tua tungtawnin ah a tate a tute in ah pilna tampi tak ngah in ah a ciu zong dam in ah tua in ah ni khat ni tak ciangin ah innkuan a dingin ah guanngui kibehlapna, lungnopna, sum le pai ahi zongin ah nuntak khuasakna ah a nop zaw, a lawhcing zaw dinmun hong puak cihnopna hi. Tua mah bangin ah gam khat in ah pilna ahi zongin ah cidamna tawh kisai bangzah ciang budget suai a, bangzah ciang a gam mite khantoh ding, cidam ding deih hiam cih pen tua healthcare system le education ah budget kiatna tungtawnin ah tampi tak kisai hi. Kawlgam en leng tuni tan ciang nung pen education a ding le healthcare system a ding pen budget te tawm mahmah hi. Tua ahih manin ah ei a gam mite zong pilna kinei het lo, pilna nei lo i hih manin ah i kikepzia ding zong, cidamna tawh kisai zong hoih lo pah. Tua hoih lo ahih manin ah sawtpi kinungta lo hi. Tua mah bangin ah ei Zomite i level ah en leuleu leng, Zomite zong pen pilna zonna ah, pilna tawh kisai nasepna pen i budget te tawm mahmah lai hi. I sangin ten leng pen kumpi huhna tuamtuam lo tawh zong ei le in ah i din zawh ding dinmun pen khua tampi tak om hi. Ahi zongin ah tuate in zong a khua uh a ding, a tu a tate ding, khangthakte dingin ah pilna pen invest pen tawm mahmah hi ci leng i khial lo ding hi. Tua pen kei muhna hi. Gentehna in ah i biakinnte en leng pawlpi in 50, 60 khawng hi napi in ah a inn khawng tung vinven zo, a za hoih takin ah zut zo in ah etlawm mahmah hi. Ahi hangin ah i sangente en leng khua khat ah inn 200 bangin ah a tate uh a tute uh a sangkahsakna mun pen i et tak ciangin ah lungkiat huai, khasiat huai phial hi. Tua hang mah hi ding hiam, hih zahtakin ah Zomite pilna lamah i thanem mahmahna pen ngaihsut ding tampi tak hong guan sa hi. Pilna a thupisak i hih ding pen kihanthawn mahmah. Bang hiam cih leh ei Khristiante pen i biak Pasian mahmah bang pilna Pasian ahih manin ah pilna pen a maizia tawh kilehbulh het lo hi. Leitung ni kha aksite, leitung thu tuamtuam i theihna zong pilna hi a, Pasian i bawlsa nate thu i theihna zong pilna ahih manin ah tua nate thu i theihna, leitung thuluanzia i theihna pen Pasian zia tawh kikal het lo, kilehbulh het lo ding, kikel kihet lo ding ahih manin ah pilna ah tampipi a invest ding, a piakhia ding, a panpih ding pen i minam bup a aw in ah a kisam leh a thupi penpen hi ci-in ah kei muhna gen nuam ing. I cidam ding ut mah hang hi, i pil ding, i lawhcin ding ut mah hang, ahi zongin ah tua a dingin ah i piakkhiatna bangzah hiam, tua mun a ding, tua department a ding ahi zongin ah investment i bawl pen thupi mahmah kha ding hi. Nang i personal life ah zong pilna na ngah nading, mi na bat nading, gualtung na tuan nading, na cidam nadingin ah tua munte bangzah in ah piakhia, na ngaihsutna, na lungsim, na thatang, na sum le paite bangzah piakhia na hiam cih pen thupi hi. Tua mah bangin i pawlpi, i khua, i tui, i minam, tua banah i gambup level ah bangzah ciangin ah education le healthcare system a dingin ah budget suah i hiam, tua pen thupi mahmah hi. Pilna le healthcare system pen hong tonkhop loh phamawh hi. I pil mahmah na tungtawnin ah pumpi cidam nading koi bangin a kikem ding cih kithei ding a, tua i cidamna tungtawnin i pilnate zang kithei in ah i gam a ding, ei mimal a ding, i minam a ding na lian tampi tak kisem zo ding hi cih pen kei upna le kei lametna hi. Tua ahih manin ah Zomite beisa sangin ah step khat kahto zaw in ah hih sangin ah pilna lamah, cidamna lamah, thu dangdangte ah i kipumkhat zo nai kei zongin ah hih pilna le cidamna vaite ah kipumkhat sawm in ah hanciam khawm, mapang khawm ni leng hih sangin ah i minam sungah khantohna, kipumkhatna, kitelsiamna hong om zaw ding hi ci-in ah gen nuam ing. Lungdam mahmah ei.